Faatalofa atu Samoa i lau faasauga i lenei afiafi. Tatou taunuu mai i le taimi masani o le polokalame o le Vao Filifili o Samoa i po aso lua taitasi. Ae ou te le i aeina la le niuloa pe ou te taia foi ulufao ma ou apaapa i ao o Malo. Tusa ai ma se sao o le polokalame o le Vao Filifili i lenei afiafi i lau faafofoga Samoa. Ia e muamua pea ona tatou sulaina lapalapa o Malo i le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei aso. Feau ma galuega sa feagai ai le ulufafo ma le ulufale. Faafetai le agalelei kulikuliloa o le Atua. Lele ua lalaoa faiva o le atunuu i lenei aso. Ua sa taumate faameataitai. Ka makasila foi le agaia tupu ae popoe ma atu le taufalemau i le tapuaiga a nai matua matutua i lo o feula mai le mulila ma tui mai le mulipapaga i aiga. Ia ae faafetai i le alofa o le Atua ua manuia lenei aso i feau ma galuega. Malie lava. E ui lava ina o lo o lualuagia pea lo tatou i ai i lenei vaitau o le tausaga ona o le faamai ua lukia ai lo tatou soifua ma le ola, tatou te faamoemoe pea i le Atua o fagalele lava ke ai le sou i lona aao laveai. Malie. Paia o Samoa, talitonu le faamoemoe, nei le pai ai so matou tala, ia o fai lea ma lape o so matou faamatalaga, o paia le popo ma ou sa e le avea. Talitonu lava o oe o le faletele, o le fale ua maea ona folafala. Ua iloga pou o lauga, ua iloga foi pou o matuatala, ua iloga foi le fala o le tausala ma le aumaga i o latou faiva alofilima Samoa, leai se tautai e toe fagotaina. Malie. Ua o paia ma ou mamalu ua maea ona mamagu faakiki. Paia o le aufaigaluega totofi a le Atua, fatafaitaulaga e fia maua mai lenei faasalalauga, le gata o Niu Sila, Ausetalia, o Amerika, o Samoa, faatalofa atu le vao filifili o Samoa i Aukilagi, lenei afiafi i le tatou polokalame. Malo, saili malo i le Atua, o lo outou nofo tatalo aua se manuia o nuu ma aiga ma ekalesia, ia aua o outou o tama faasasau o le lagi. Matou te faatalofa atu ma le agaga faaaloalo. Lenei afiafi, afai o le a liliu le tofa faatamalii, le faautautaga faafaleupolu i le tou faasoa, tatalo le polokalame ia aua ne i ogatasi le laau malogata ma le vai na liugata, a ia popo i falemagu mea uma i le faatasi mai o lo tatou Tapaau i le lagi. O le matou tala lea Samoa, ia, ae malo le soifua. Talofa Asiava. Ia. Lau fetalaiga i le igoa matua, malo foi le malaga manuia. Faapea foi le susuga i le Palikele o lo o tailesoa i lenei afiafi. Ia, e faatalofa atu ma le faaaloalo i lau tofa vaivai ma le malo, malo le fetalai faaaloalo ua e fola foi le fau o malo ma ua e faafeiloai i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu o lo o fita faafogafoga mai tafa e fia o le lalolagi, le lalolagi o lo o toafilemu ma le lalolagi o lo o vevesi, le lalolagi o lo o vevela ma le lalolagi o lo o malulu. Po o fea lava o fesouaina ai le siosiomaga o lo o afifio ma papaaao ma alaalatai ai, ia, tatou te auai faatasi vaivai ma le Malo i lau faafeiloai atu. Ia, o le Atua lava e tu manumalo pea ma tu maualuga i le soifua ma le ola. Taulotoaina o le faanoanoa ma le fiafia, ia, o lo o i ai lava le Atua i mea uma. Faafetai. Malo le fetalai faaaloalo. Ia, faatalofa atu foi i le susuga i le Papalii ma e faamalulu ua logo mai ua le lava mai ia le toeaina i tatou polokalame le fetalaiga ia Levaopolo Faasoasoa, ia, ona o loo i ai ia feagai pea ia ma nisi o tuatuagia le maalofia faaleaiga. Ia, o le ala lea o le le mafai ona lava mai i le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, ae o lea ua ua e maliu mai vaivai, o lea foi e susu ai Papalii o lo o talimau foi i totonu o le polokalame ma le ofisa nei. Ia, matou te faatalofa atu Papalii ma le faaaloalo. Malo lava le soifua manuia i lau fetalaiga le matua, aemaise foi ia lau tofa le alii e vaivai ae vaivai lava ma le Malo, vaeane le paia i le suafa. Ua iloa foi e leai se mea e pito o le suafa o le toeaina lea e tusa lava ma le filosofia foi lea a le lalolagi. E leai se mea pito sili ona matautia pei o le mea ae vaivai. Ia. Ioe, e faaeteete la i ai. Leaga e vaivai, e le vaivai uma, e vaivai ma le Malo isi. Ia. Ioe. Ia, aku le, o akaaka ngā o nuu lelei, aua e le vaivai e ke le malo. Ia, sao lava. Agai. Pei ona saunoa le susuga i le Palikele. Malo alii le malaga manuia alii. Ia. Avatu lia o pe o vaai atu i luga i pe o lalo ei o tako lea na i ai i le lua vaiaso po. Ia, o lea, o le sa ou faatasi atu i Dunedin, sa ou malaga i le, ia, o nai polokalame foi a le a le Vaega Samoa, le faalapotopotoga e taua o le OSA a Otago University. O lona uiga, o le, o le faalapotopotoga ia o, o alii ma tamaitai aoga o lo o i ai i le Universite o Otago. Ia, e i ai la le, ia le ma fanau, na ma o foi la e, e a foi e, ina ua valaaulia mai maua ma te o atu e tafafao atu i ai. Ia, ua iloa le faigofie vaivai o le vaega lea. Leaga o le taimi tonu lava lea na faasalalau ai le pasese pau foi lea i totonu o Niu Sila so o se mea. O le uiga pe na o le $50 ea le alu ma le sau. Ia, a le kamupani lena o le Jetstar, ia o i ina la na pue vae ai loa. Ae matietie ai loa i lalo e o e foi se i o e asi tamaiti ua ua fai foi si leva o o le toe feiloa. Ia na ma auai lea, sa fai a latou polokalame faaleaganuu, o le afiafi lava lena na amata ai, na amata i le ava, ava o le feiloaiga. Ia, tapena lava e le Iunivesite. Ia, o sa Ae sa faaaoga i matou sa i ai ma matai, a, o, o alii matai o le Iunivesite, a, sa fai lava ma o latou ana faafeiloaia matou uma matua ma, ma nisi sa o Malo sa valaaulia i lea po. Ia, ia ua faateia ai foi matou i, i le o atu ae sau le polokalame. Ia, e fai lava le matou tu. Ou fai atu, oi, e faapea alii matou alii o lea e omai o Malo alii e na ona omai e faamaepaepa alii ia. A lea, lea ua, ua faagalulue ai lava lea o... Ia, a, o lena sa matou kalaia atu ai foi lea ma matou lena. E manaia lava. Manaia e, e ese foi le ta vaai i le, ese foi le lagona i le, i le sagisagi fiafia o, o, o alo ma fanau a Samoa o lo o i Iunivesite, a o lo o apaapa lava i le tatou tu ma tatou aga. Ia, ma e leaga e, e le mafai la leaga o la e latou te iloa, o le latou faasinomaga lea la e iloa ai latou i lalo i ia foi malae o faalagamaea o faiga o sailiga o mafaufauga a le lalolagi e pei foi o lea malae o Otago. O lo o iloa lava latou o Samoa e feoai atu lava ma talanoa ma uo ma, ma o i vasega ma aoaoga o latou a o Samoa. Ia, o le ala foi lena o le latou lava fiafia e fai le latou. Ia, e pei o le, o nai vaega ia na matou i ai. Matou, ia, feiloai ai ma nai susuga foi i faafeagaiga, susuga i faifeau sikolasipi. Ua manatua o lo o i ai ia faifeau foi ia mai Samoa o lo o atu e saili a latou faailoga ma faauma a latou faailoga i mataupu silisili i lalo i le Iunivesite lea o Otago. Ia, na matou feiloai lea. Ia, ia na faafaleupolu foi lea o, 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 o ai foi o nisi foi iloga o, o, ioe, A ua faataoto lava o latou mamalu faale-atunuu, ia, ae ona o le talalelei. Ia peitai, ona o le alofa ma le lagolago i polokalame a le fanau, ia, ua taoama le itu lena, a ua toe pulou tasi o latou pulou faafaleupolu. Ia, se o tuua ia Lufilufi sa matou faatasi ai. Ia, sa matou galulue ai ia lea i le ava i lena po. Manaia, o alo ma tama fanau a Samoa. Ia, o pei o nai sa matou faatasi foi la i le latou polokalame faaleagaga i le Aso Sa, sa aofai i le Ekalesia o le Faapotopotoga a le Atua i ina i Dunedin. Ia, o le susuga ia Euaita ma le faletua ma le Ekalesia, tamaitai foi o Nimo ma le faiaoga se isi vaega foi o le Universite o tatou o lo o faiaoga. Ia, o latou ia na taitaia le polokalame o se o ni tu ma o pei o lauga ia faaevagelia a fanau na fai i lea aso i le latou mafutaga. Ua e le i tele se lauga o le aso. Pei na tuu e le faifeau ma faaaoga e le faifeau ia tala faaevagelia a le fanau. O se feau malosi na momoli mai. Ona o le faafitauli masani lava i tamaiti, ona o le o nisi o tamaiti ua afaina ona o le ua ma'i manatu i o latou matua ua valavala ai ona o aoga. Ia, o isi ua o mafaufauga na oo i ai a latou faaevagelia. O le faafitauli foi lea o le faiuō ma lemo atu ai, ae galo ai le mea na ala ai ona avatu e matua i o i le aoga ma, a, manaia ia o, pei ua lauga mai. O isi foi mea ua lagona, ua toe faamanatu ai foi nisi o tiute a matua e le o faia. I, pei o nisi nā mea taua. O isi tamaiti o faaevagelia na latou faia. O isi tamaiti ua malelemo atu ai lava i totonu ona o aoaoga. Ua pei ua faatuatuagai ai le olaga sa masani ai na fai e matua, o le Aso Sa lotu, Aso Sa lotu. Ia a ua o isi, ua o atu a ua Aso Sa, ua solo atoa aso. Ua le o i ni lotu. Ia, pei o ona vaega ia na toe fagufagu o latou lava olaga faaleaoaoga o mea o lo o lape ai ma manaomia ai se toe faaleleia. E pei e auga uma a latou faaevagelia na fai o le Atua o le tali. Aua ne i galo, e le o le tali o i totonu o lau mataupu faalepoto lena e i ai, a o le mataupu faalepoto na avatu ma faailo ia te oe, o le Atua. Ioe. So, e ese foi le manaia o, ia, matou feiloai ma se tasi o tamalii iloga o le atunuu mai tua i Fagaloa, le fetalaiga ia Ifopo. Ia, silafia foi o Ifopo ma fea, ia pe ia o laua ia o tama ia foi lea le Tagaloa Lu Fasiaitu ia Olo a Oloatua ma ia ma Aumua. Ia o se tasi lea tamalii na matou faatasi ai. E manaia foi ia o lana faasoa. Toe fiafia i ai tamaiti ona o se tamalii e fesoasoani i tulaga o le aganuu la foi na te lagolago i vaega o lo o fia malamalama ai tamaiti i le aganuu. Ia, ma le afioga i le Tootooalii ia Tofilau, e lagona le loto faafetai ona e le o mafai ona tuumamaina e lea foi tamalii o le atunuu ia Tofilau Nina Kilifi, ia le faamanatu pea ma le fagufagu i fanau, le aoga, fai mea aoga, vaai le mea o lo o manatu i ou matua ma lou aiga la e tapuai mai. Aua le omai tafafao vale ae toaaga e fai mea aoga. Ioe. Ia, o nai ia foi tamalii o lo o latou taumafaia ia alo ma fanau. E pei o sia maua lea malaga. Malie. O se tala fiafia lena aua e tasi lea, o la foi e faalogologo mai lava i ia tatou polokalame nei. Ia, e i ai nisi a uma na o lea ua fesilisili i si toeaina lea o Ifupo. E i ai mea ia na talanoa mai ai. Ia, e faigata i tamaiti na fa, na, na valaau mai. Ae pei e o fesilisili i si toeaina lea. Ia, ma nai nisi tamā atonu o maua i ai se avanoa o tamaiti e a foi e faamalamalama ai tulaga foi masani o le. Ia, ae faatalofa atu i ai i lena foi itulagi o le atunuu i Aotearoa nei, ia, i le Pulega Vaega Pasefika o le Iunivesite o Otago, ia e faapea foi le vaega o le Polytechnic o Otago, faatalofa atu ma le faaaloalo, tupu ma tamalii ma failauga. Malo. Ia, e alo vaiaso vaivai. O le mea sili ona taua foi ona ua lea ua maua foi le atunuu le mea sa toesea ai foi lau fetalaiga i le igoa matua. Mea sili ona taua, ia o le mea sili pe ua tau le talitonuina oe e te alu toatasi i le lo ua lua o lava ma le loomatua. E leai o aga nei. Ia. Sa teu ai foi le maliu o si o matou ekalesia. Oh. Nei ia ki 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 ange le ka le le fa faatoa uma na faatoa. Ia, ia o le tausi o Saleaaumua, o le tausi o Suga le Vave. Oh. Ia po o le fetalaiga foi ia Sakama foi i oh, Saleaaumua, ia, ia silafia foi o vae o le tootoo o Fuataga. Ia, oi la. Ia, sa pisi ai le matou foi ekalesia i le Aso Sa ma nei. Sa uia auala ona o le lockdown. Ave le faamama i Avega. O le mea la e fai ai foi lau tala ona e le mafaia lava e le sa ma mea ua tatou i ai, ona taofiofia le mamalu o le aganuu ma tu ma aga faa-Samoa. E manatua foi e i ai foi le taimi na sau ai le toe polokalame foi lea a le tou Ekalesia mai Samoa lea na aumai o le faamama avega, o le a foi le, o le faamama avega. Ia, ae le mafai lava ona taotaomia ai le tu ma le aga faa-Samoa i lenei aso. Tilotilo lava i lenei aso sa taofiofi uma ai lava le matou Ekalesia foi lea i, tuu mai le 20 tagata i le matou Ekalesia, ae 80 le aiga aua o le tausi o Sugalevave. O le mea la ua fiu foi e le matou foi failautusi e faaafe lava matou e le aiga. Ia. Faaafe lava matou na o sina 10 minute le o le talosaga mai. Ia ae taofiofi le matou ekalesia e malilie o tu ma aga mea ua taofiofi i lenei taimi ona ia e fiu lava. Ia vaai mai, o le a tu kuluga o vaega fonua tanu ua matou ekalesia fai fonua tanu i tua i le falesa. Ia. Ua kapakapa mai le tulafale i le tootoo ma le fue ma faamalie mai ou te mei laitiiti la le fale tapoleni lea i luga o fanua. Ae se i taumafai mai se faaaloalo i faafeagaiga ma le ekalesia. Ia lena la pei ua tuu ai loa le avanoa ua fautuaina foi le fofoga o le nuu, tatou seu ia i le o le sina 10 minute. Fai foi o le faiva o pule, a o le faiva o faaaloalo ne i o tatou le mafaufau i le aiga. Faatolu lava na tatalo i ai le fofoga o le nuu ae tulai mai lava le faleaana e malilie. Fai foi o lena a o lenei leaga e faigata o le tiakono o le ekalesia lea ma matou fai loa le ho. Ia e matautia foi lava le ou tilotilo lea i le po o le a le lockdown o mea uma o tatou taumafai ai le faamama avega ma le ia alu nonofo ai ma le vakapui o le isi Samoa i le isi Samoa i le tatou aganuu, tatou te le mafai, ua tatou masani mai lava i le fai faalavelave mai Samoa, lea ua aumai i Niu Sila nei, ia a tatou tilotilo, e manatu foi leaga o le tausi o Sugalevave, ou te le tau fai atu na te silafia ia, o le tausi o Saleaaumua lea na suia le fono ma i ma i foi Moakaa le isi nuu o le. Pei o le mea lena sa i ai le matou ekalesia nei. O le o le vaega lea o lea e tante i le aganuu. Ah, aua e tasi lea vaega e taua. Aua o le fesili lena o lea e fai nei. Ah, o lo o mafai isi. O lo o tatalo lava ma tuu aulafo isi. Ae i ai lava aiga e faigata tele. Pei la o lea na e fetalai i ai. Aua e i ai lava aiga o lo o ua latou usitaia lelei ia tulaga o le o vaega ia o le tapu a le Malo ona o le puipuiga o le faamai. Ia, ae i ai lava isi e aiga e faigata. Ia, e fiu lava la e taumafai atu. Ia, e aoga, aua la foi e faafofoga mai nisi. Ae faafofoga mai nisi. O lona uiga, e tatau ona, ia, la ka le talanoa tele aua o lona uiga na oo loa i le hall ua soli loa le Tulafono vaivai, ua toe palasi atoa ane le Ekalesia atoa i totonu o le... Oi? Leai, e vaega foi, e le atoa se 30 o le matou Ekalesia. O le matou Ekalesia pe na o le 36 lava sa i ai. O e lava e le faigaluega. Ia ma le laulau, sa i ai foi i nei. Ia, na la sa taumafai foi faaaloaloga a le aiga. Ia, ia ma eu foi lava ia, ia faaaloaloga a le aiga i lenei afiafi ma... Malo, faafetai. Ia, ia, ia. Mapu filemu le agaga o le ua valaaulia e le Atua, maua le mafanafana i le aiga alii. Ia, ae sili ona maua manu aua le Ekalesia ma le galuega paia a le Atua. O lenei afiafi, vaivai, ia, o lea ou te tau manatu ona ua le o lava mai le toeaina e faia le faasologa o le polokalame. Ae faapea o lea ua, ia, ou te malaga au, ia, ai olo ua uma ona ulua i totonu o le fale. Ia, masalo ua agaigai atu i tuamaota ia le savaliga o le tatou polokalame i ona itu foi. Ae, ia, o le a ta savalivali lava i nisi vaega, aua leaga e taua, e le o se mea e... E i ai le vaega lea e taua o le lape o lauga vaivai. Masalo o se tasi lea vaega taua tele, ona oo foi ai se faasoa o lenei afiafi. E mafua i se a, a o le a lea mea e taua o lape o lauga? Ae mafua i se a ona lape se lauga? O a i taimi e maitauina ai ua lape se lauga? Ia pei o le tasi lea vaega taua ou te manatu e a foi e aoga ona fai i ai sia ta faamaite, ia ona tuu lea o le isi vaega tele e a foi e aumai i ai le faasoa a le atunuu. Lape o lauga vaivai. Ia, malo faafetai. Ia manatua foi, vaeatu le faafofogaaga a Samoa, o lape o lauga o i foi lea e mafua ai ona seu lauga. Ia. E lape loa le lauga, aua e i ai le aulama lauga. Ia. E i ai le aulama lauga e le aofia le tele o le faautautaga ma a le atunuu. Vaivai o le upu lape. Lona uiga o le lape ua mas, ua Ua i ai se, ua i ai se se mea vaega ua vaemanua o le lauga. Ua i ai se mea ua, po na. Ua misi le lauga. Ia, po o i ai foi se mea ua pai ai le lauga a ua le fetaui ma le mafuaaga o le aso ma le matau mai foi a le la itu. Pei o le uiga lena o lau tala foi lea na fai atu, vaeatu le faafofogaaga a Samoa, o i ina e mafua ai ona seu le lauga. E matau atu loa ua lape le lauga, ia, sosofa loa le lauga e le au... E i ai lava e matau lauga. Ia. E i ai lava matau lauga e... Ia e pei foi ona malie ai foi i le isi tatou polokalame ua atu foi, le faiga o lauga i nei ona po pei foi ona talanoa mai Kologautaua ma Asiata, faiga o lauga i nei vaitaimi, ia, pe ua fua le level o le matua ma... Ia. Mo lauga ia a le au matutua foi ua i ai, ia ua le toe naunau tele i, a, tapena mai i, tapena mai i. Ia, a pei o tatou nei le au laiti lea faatoa tatala le au, faatoa tatala le, pei o i e faaali ai le mea lea e teu o le tulafale ia. A, o i le taimi lea lea faatoa faaali ai, a o le au matutua, ua le ano i ia mea. Ua tuusao lava, ia a o le... O lau fesili vaivai, aua o lea sa tatou talanoa i se tasi po pe fia vaega sao o se lauga. A. A o le po lenei lea ua e fetalai e i ai, o le mafuaaga lena e ala ai ona seu lauga, ona ua i ai se lape o le lauga. O se lape la o se lauga, o a ni vaega a le i totonu o le lauga ona iloa lea o lape le lauga, ua i ai se faaletonu? Ia, lea e faafofoga mai le atunuu. Ia. Ia, aua e pei, ia, tai pei o lau faafeiloaiga lea na fai nei. Ia. Ah, pei nei fai lau, lau lauga, ae le pai taeao. Ah, Ia. Pe fai lau lauga, tala le gafa a ua sese, ah, ua lape le, le lauga. Ia, pe alu le lauga ua le pai taeao. Faapena la e matau mai o, o i ina, ia tailo i sa oe. Ia, manaia. Aua ou te iloa e au, ia, e eseese ituaiga lauga ma ona taimi. Ia. Pei o lea sa tatou talanoa, ona o le galuega i totonu o le Maota, lea o lo o ta, lea ua faaiuiu. Sa tatou talanoa o lauga o le alofi, Ia, ia. o le alii taeao. Lona uiga, o le lauga usu ma le lauga tali. Ia. O lauga la ia sa tatou fesiligia, pe fia ona vaega. Ia, e tele mau, eseese. E pei o le laitiiti mai lava o vaega na ou faalogo i ai i lena po, o le fa. E i ai, sa i ai le mau a isi e ono vaega o le lauga. Sa i ai le mau a isi e oo i le 13 vaega o le lauga. Ah, ia. E le, e le o se, tatou te le o i ai i se, i se, Ia. i se vaega foi lea e fai ai po o fea tonu le, aua leaga e, o le lauga lava ia, i lou lava iloa i le lauga o totonu o le, a, i le, i le alii taeao, e le taua ia te au pe fia vaega o le lauga, ae i ai lava vaega iloga, a le, a le pai ai le lauga, ia o i ina la lea e sao ai oe, ona lape loa lea, ona faitauina loa lea e le au, la foi, o le lama lauga, Lama lauga. Ona faitauina loa lea e le lama lauga, a, o lea ua lape le lauga. Ou te iloa, a le pai i le ava, a le faafiti ava le lauga usu, Ia. a le pai i le viiga o le Atua, le pai i taeao, pei o vaega Ia. faapitoa ia, ia. Tuaia ia le, le a foi, le autu o le aso ia aua leaga e tatau lava ona pai i ai. Ae i ai taimi e galo ai, ou te iloa o vaega ia e autu lava, e tatau ona pai i ai le lauga. Ia. Ona a leai la, a e le tautala i ava, oh, lona uiga ua e nofonofo e faaviivii mai, na o le faaviiviiga o lau ava le mea lea e te faatalitali i ai, ae le se i fai sau faafikifiki i le ava. A, aua leaga o la na matua maoae le siiga i luga e le, e le malaga o le falaava lea na avatu. Ia, a e le pai i le alofa o le Atua, ia o le a le uiga o le lauga pe a faapea e le faamaopuepueina le alofa ma le agalelei o le Atua. A o isi vaega, o isi vaega o vaega faaopoopo, a e le pai foi i taeao, ia, e pei ua le atoa ia se lauga i vaega ia. Pei o lea la ou te iloa ai, o le lape lea o lauga. E mafai na misi isi vaega, ae aua ne i misi vaega ia pe a faapea o le lauga o lo o faafeiloai ai, na o se faafeiloaiga o se faigamalaga ua to'a i taunuu. Vagana la o le uiga o le malaga lea e taunuu mai, o le a? O se paolo, po o se paolo o se maliu, po o se paolo o se faaipoipoga, ia, po o se, o a isi, o vaega ia e eseese ai loa, i na e aliali eseese ai ia le eseesega o lauga ma upu. Ae afai lava o le malaga masani foi lele, o la e omai e ta le koniseki, pei foi o na aso, e, a ka toe nofo i aso nei ma tatou faitau, o le matua gau lava o se nuu ae palasi i ai le mea lenei o le koniseki. Malie. I le faitau faataimi nei, a o aso na, o le mamalu. O le mamalu aua foi, o le, o le, e kope feau, ae gatigati e faatalitali le taimi e amata ona e vaai atu ai, ua alu atu le solo a. A moli penisini a aiga, ua o, e tofu atu le aiga ma la e tali ai ia le aumalaga. Ma moli e avatu e faatautau i pou foi ia o le malae se i ta ai le koniseki lea. Oka oka le manaia o na aso. Ae a tilotilo i ai i aso nei, oh, sorry, ia o le mea tonu lea tau o le tafafao, tafafao alii afe mai fua alii. Ia na omai lea o le pisi i le faiga o feau, o le faiga o taumafa, o le teuga o fale ma mea uma lava. Ah, i le uiga talimalo o le atunuu. Ese le matautia. Ae a e vaai faaogopogi nei, e fai mai tama ia e soifua nei i le aso, sole, se ua toe amoa ngā mea se ua le tigaina o tagata. O geki le moli, a le ola moli o le hall, aua le faia se mea. O le kulia fua le mea e o i fafo e mama'i ai ma mea faapena. A le eu o le ki. Ia, o mea nga, e leai la ni, e le o se vaega o le ituaiga fesilafaiga lena, e fesilafaiga e fai sao lava i ona upu. Ae a fai loa o ni mulivai ua feta'ia'i, po o ni uto ua fetafea'i, ia o ni tagutugutu ua fesunua'i, ma ua fesouaina ai le va nonofo o afioaga ma alaalafaga. Ia o le mea la lena e ese. E tatau ona tapena lelei le lauga, aua ne i lape. Aua o i ina la a makemake upu loa tagata, faalogologo upu loa, sao ai oe, lama lauga loa tama na. E avatu lou fofoga, e i ai isi mea foi e tai pei o Paolo. A faapea nei o la e tulai mai o, faapea o oe la e tulai mai le Paolo, o au le tutu atu i i. Lea ua keu mai le aiga o matou. Taimi e ke iloa ai, e ke alofa i le tagata la e lauga mai o. A lau faalogo atu lava pe ua sese lagi o le tou nuu po o faalupega, ua pai atu loa. O le fesili la e te fesili mai ia te au, e i ai se mea ua faaletonu? Ona ua eseese lava foi tagata ma o latou lagona. Ona o lou alofa ia te oe, ua leva ona fai atu, ia, e i ai le mea ua faa... ua alofa atu, ua alofa atu. Pau lava lea o le upu e tau atu e le tagata le i, e iloa e le tagata la e tu mai o, ua i ai le mea ua faaletonu o le lauga. O le isi la tagata, o le alofa i o, ona o lea ua ia taofi loa i le lauga, aua ne i alu atu tele i tua ma le alofa i le tagata la e tu mai. A o le isi tagata, e pai atu loa faapena, te i lava lea ua toatamai le lauga i o, ia gasogasau lava lea ma vevesi faapena. Le uiga lena o lau tala foi, e pei ona e fetalai, e eseese lape o lauga, e tai pei foi la ona nei, i le matou, a o au sa tu tootoo i le matou ekalesia. Ona e faigata na te silafia ia Kalamalie o le Saleaumua. O le Saleaumua. Saleaumua, ia, o le alii lea na tu atu i i ia matou, lea na tu mai le aiga. Ia o le faleaoga, pola e fa o le faleaoga. Na o maua ma si toeaina matua, na te silafia Avalogo o le matou ekalesia. Sa faapea sa tatau ona tuu ia Avalogo i Saleutogi o lena foi o le lua fale lava e tasi ma. Ioe, o le uiga o lau tala. O le uiga o lau tala foi lea. Aua pei o le mea lena na pei na make mai le ekalesia. Ona o tilotilo atu, e tau le failautusi i o, e oo ia te au ia, ou te le o iloaga o se faleseela la e avatu i le faafofogaaga a Taulagi ma le matua o Satuala ma Polo e Fa ma, ou te le o iloa o le, o le, o le faleseela lea e tulai mai o. O se toeaina Avaloga e le o malosi na latou i tootoo, ia o se toeaina matua o le matou. O loa o le toe tagata. Ia, ma fetuunai loa. Ou te tu atu i le matou failautusi, ae fai mai le failautusi, e faapefea se auala lea a Satama le la, o le tausi o Satama, tu mai ia te au le faleaana lea o... Ia, tu atu i si toeaina o Avaloga, e le o malosi. Ia ona manatu lea, tatou o ia faale-ekalesia. Tatou o faale-ekalesia mea faapea. Ia malu le lauga o le ekalesia e puipui ai le susuga o le toeaina ma... O le uiga la foi o lau tala foi lea i le lape o le lauga, ia aua, ia ou te le fai atu. Lelei lava le, i le lauga a le tulafale na tulai mai o, i le faleaoga foi. E le i atoa se 5 minute o lau tali ua umi foi. Ou te le iloa pe o au a toe lauga ai i o aua o la e toe atu le faleaoga. Lea ua, ia na o uma sina mai folasaga, ou oo loa i malae, uma ma le matou lauga e le i. A na ou tilotilo atu la i o, E tilotilo mai la i te ua lape la i lau tala, ia e mafai lava ona alofa mai le alii lea i te au fai mai leaga o le uso a au. Ia. O le uiga la lena o lau tala foi lele, o i e masani ai ona maua le avanoa o le au seu lauga. Ia. Pe a oo ina lape le lauga. Ia. Aua e i ai loa sina tamai mea e faaletonu ai le lauga, maua le auala i e taofiofi, o la e faafofoga mai Kologotau aua o Kologotau le isi tagata mai tau lauga. Manaia, ou te iloa o le a tele se taimi e tuu e le avanoa e faasoa mai ai foi ia, aua e tasi lea vaega taua tele e tupu soo. O isi foi e oo lava i faatau e tele le lape e i ai. A oo ina finau ma fesouaina le faatau, leaga ua tele mea e tutupu ua tatou vaai mo mea o faatau ae le uma, e le iu lelei. E emo ane ua toe toatoalii le aso. E emo ane ua toe foi i faifeau e faauma le aso i se tatalo, ona ua le mautonu le aganuu. O le lampe lea e tatau ona faaeteete i ai ia le faiva lenei faafaleupolu. O se mea e, o lo latou taimi, ae ae le ae lape, ae tulai mai ai ni lape. O lou lea talitonuga e a foi e tatau ona fai lelei, faatoatoa lelei le faatau pe afai o se faatau. Ia fai ma le malamalama. Ona o mea foi nei tatou te faia, e masani lava afai o ni mea faa-ekalesia, e leai ma se avanoa o ou iloa atu totonu o ia lea, e mafai ona i ai fua se fefinauaiga ma se le vagana se ekalesia e le o toa lelei le lotoifale o le ekalesia i le faiva faafaleupolu, le femalamalamaai, ia ona tupu lea o mea faapea. Ae i lou lava talitonuga, o le, o le faataupito sili lea na faigofie ma malamalama, o le nofo a ekalesia. Ua uma e, ua leaga o lea ua iloa, o le a lolofi atu Samoa. A, o ai lava la o Tumua ma Pule, po o nisi foi o uso o isi fatafaitaulaga o lo o auai atu ona o ni sootaga po o ni pito foi ni aua pelega o, o le ua valaaulia e le Atua. Na ona o atu e faailoa lo latou tapuaiga. Na ona tapuai e avatu lo latou faamanuiaga i le latou tapuaiga. A o isi la foi e o atu finau sese ai i le va lea, ia, i lou iloa o inā la lea e lape ai. Ah. Vagana o se mataupu paʻi la o se malaga faale-Malo mai Samoa, ae tali i le, i, po o fea lava se nofoaga, po o le mea e afio ai le konesula, ae tali ai, e potopoto loa i ai Samoa, ia, e o atu lava ma le malamalama o Samoa, e lua lava vaega, ua i ai le nofoa-too o Samoa, Tumua ma Pule. Lua, e i ai le mea tau o le faaaloalo i le va tootoo. La i ai le va le faaaloalo o le va tootoo. I le faapea o i o le faaaloalo o le va tootoo, e mafai ona soloia ai le pavaeloto o lo o vaevae ai tulaga o le tepa i le nofoa-too ma le nofoa-kula. A o le mea lava e mamalu ai mea Samoa, o ia lelei muamua le nofoa-too Tumua ma le nofoa-too Puleono. A o maioio lelei i ina, pe afai o se mea faalefoga a le Malo, se mea Samoa lava ia, ia o lena. Ae a palasi loa i le lotoifale, faale-ekalesia o nai ala faapena, ia o la ua nofo mai, e faigofie ia. O lau iloa e tau leai, a o le mea lea ou te vaai ai, o le lape o se mea e mafua. O le isi faatupulape lea e i ai nei, o le mea lea o le ava malosi. O le tagofia loa se ava malosi i se faamoemoe, ae sauni loa e fai se, ia o i la, e le taofiofi ai, e tele tele mea e afaina, ona o le ava malosi, ona faatasina ai lea o le, o le paia ma le mamalu o le aganuu. O lau fesili lava, Kuipea Magu lea e pei ona e taua Magu ki lea le ki le i see mamao i tua a, i le taimi lea, i taimi o le faatau o le Ekalesia. Ia. Manatua la o Pule ma Tumua e o atu agai i lalo o le faamalu o le Ekalesia e auala ai se latou leo. A. Lea lava. O lau fesili la i lau tofa Kuipea, lea foi e faafofoga mai Samoa, afai ua lape le Ekalesia i le latou va faatau, o lea e i ai Tumua ma Pule, Ae tilotilo atu le Ekalesia foi lele ua lape le, oi, i le Tumua ma Pule ua lape le Ekalesia, ua le maua se tasi o le Ekalesia e fai ma fofoga o le, o le toeaina ia po o le faafeagaiga agai i le paolo. E mafai e Tumua ma Pule ona sosofa le va lea. Ia. E mafai ona Aua pei o pei aua o ka aua pei o oe, a pei o au foi. Yeah. A ka o le Ekalesia Papalii, ia, ta te ui i i. Oi la. Faamanuia atu le usoga a Tumua ma Pule o le lauga. A ka tilotilo atu la i le Ekalesia Papalii na o sina faatusaga, ua le maua se tasi, a, ua, ia, ua fekaa'i faaloulemaga, ua vevesi le faatau. ka tilotilo atu loa o le a pei e foliga mai o le a sau le faifeau e fai e. O lau fesili la ia te oe, e mafai e Tumua ma Pule le o atu ona tu i luga e fai se leo e fai ma sui o le Ekalesia aua le paolo? Ia, manaia tele. I lou lava iloa. Se i faauma atu lau fesili. Leaga e i ai le mea na tupu na ou vaai i ai. Mea lea na ou talanoa atu, o le mea faapea na tupu i le Ekalesia na ou vaai i ai. Na lape le faatau a le Ekalesia. Tulai lea o le tulai lea o le susuga i le faafeagaiga. Na ou musumusu atu i le, i le, o au na alu e ave lau sii i le maliu. Maliu lea na fai, o le toeaina ma te next door. Na mafua ai ona ou alu i le maliu. E toalua la maua sa mai ai i i na ou alu ou te molimauina le aso mulimuli ma le isi toeaina foi ou te masani o Fiu. Ua vevesi le Ekalesia. Ou fai atu loa ia Fiu, Fiu, taimi tonu lenei o le Tumua ma Pule. Ke magumagu i tatala le auafa faafeagaiga ma e mafai ona asa le Ekalesia i se mea faapea. O lou iloa e mafai. A. E mafai i le i finagalo e malamalama. Malie. E malamalama. E o Ekalesia, e i ai le, le, le va tootoo faa-Ekalesia. Ma o Ekalesia foi, e le faapea e tasi se aulotu i totonu o se Ekalesia. Malie. O se faataitaiga la u talanoa au ia i le matou Ekalesia. O le Ekalesia i Katoliko, Samoa Katoliko i Aukilani, 25 le aofai o Ekalesia. 25 foi ngā o le nofo a koo o le Ekalesia. Tonu o i Malaeola. Malaeola. O le oi. A i ai se mea faapena, aua e le i ai lava se mea faapena, ua ta vaai ua tupu. A i ai se mea faapena, tusa ma lau fesili, e mafai ona tulai se isi o le nofo a too o isi Ekalesia Katoliko. O latou loa e vave na pipii pe afai ua faapea na feto, laufetoai le Ekalesia e ana le aso. E mafai loa ona pipii se isi o le nofo a, e faigofie ona talia lena. Nai lo le tu atu o se isi o isi Ekalesia, e faigata tele. Leaga e le nofonofo la e maka, o le a makamuli loa ia le nofo a too a Malaeola, pe a tu atu se EFKS ae talo i o, ioe, po o se PIC, po o se mea faapena. O lou iloa o le va lena e tatau ona mataala i ai. Mea foi lena e ala ai ona o tapuaiga a le atunuu i mea faapea. E o e tapuai lelei. A i ai la ni pefea o le nofo a too lea ou te iloa e tatau ona sosoo atu e talosaga. E ave le talosaga. Pe a i ai se mea faapena e tupu. Ona faatoa tuu atu, aua e tatou talanoa nei o Tumua ma Pule. Ae a oo i mea nei o maliu, ou te le ioe au e vave tata i le, i le, i le loloto lena. O la lava e o atu, na ala ona tatou o i ai, o tatou pelega mo le ua maliu, e i ai se, se mafuaaga na ala ai ona tatou oo i la i ai faapena. Tatou o lea e ave i ai le lagolago. Ae o le Ae le i oo ina. O le isi mea, o le faanoisao a vaai atu loa ua tulai mai i luga le taitai o le Ekalesia. O le, ia, ku sao loa i ai o le, ia, e nofo lava ma le soa matamuli. Malie maia o le a faaeleelea, tuai lava so matou leo leaga e matou te le mafai ona matou sootia le, ia le loko. Ia, ae matou faatalitali pea i le tulaga i le Ekalesia. Lea ua maua atu, ia, o le tatalo lea, matou te le fia tugugū foi. A ua vaivai le tulaga i le, ua le mafai ona toa lelei le lotoifale o le Ekalesia. O le tatalo ia te oe le Tama, tuu maia le avanoa, tuu maia i inei i le Vaitele, o lea e afio mai, alalatai mai le usoga, i nei e le tuufau, e le o tuumamaina foi ma o le o tuufaua foi pe tuufua ia le usoga. O lea e i ai le usoga, e taatia maia si matou taumafai atu. Fagoigoi lelei lava faapena, aua o le taimi lena, e oo foi i faafeagaiga, ua le toa foi ma tama o Ekalesia, ia ua manatu loa latou, e saunoa loa, ona ufi loa lea o ni mea uma lava. Ia a tatou faatau atu lava ae le talia, ia ona tatou malilie lea. A o le mea sili, ua fola i luma. E le o tuufuaina le usoga. E le o tuufuaina e le usoga ia le valaau a le Atua. E le o na o savalivali foi le usoga e ave, o la e savalivali, o la e tapega foi. Tapega uma i ku. E le na o savalivali e tu i luga o la e tapuai atu. Manaia, o mea ia o lape ia e, e tatau ona e alu tapena i ai. E ke alu e ina ne i te i ua e alu atu ua le toa ia. Ia pei la le mea lea na ou fai atu. Matou o nei i lalo i le mea lea a tamaiti aoga sa fai. Ae, e sau, ia ua te i ua faafuaseia mai, a, ua pei o se la, ese le latou polokalame sa i ai. Ae ai ua le lava atu nisi sa faapea e, o le loto i fale lava, a, sa faapea e lava atu e ni tamalii foi ma failauga sa faapea e lava atu, e latou te tauavea le isi ituvai. Ia faafuaseia ai loa maua ma si faifeau lea. Ia, a o le tagata la, a, o le, se o le tagata o faiva. Le ituaiga mea lea, a, e lelei lou alu tapenapena, ae aua na o lou alu e te piilima ma e matamata. I te i ua tuu mai, ae te i ua e faapea, se o toe sau lava i i, se ua galo se na ou sau ma aumai le ie. Na ou fai atu lava i le fafine lea e tuu le ie i totonu e ma te o ma ave. Ioe, le ituaiga mea lena. Ka pei le mea lea pei ona aumai pea lau faataitaiga lea i totonu o le Ekalesia. Ua e i ai le sitepu muamua e tatau ona vaai i ai le Ekalesia aemaise le faafaleupoluga. A o le matau foi a tapaau, aua so o se Ekalesia le faaloaloa vale. E pei e i ai tapaau, ia o tapaau o Samoa atoa leaga o le Ekalesia. A ua le mautonu le faatau a le Ekalesia i failauga, o le avanoa tonu lava lea o le tofa. Tofa. A ua le, le tasi le faatau, tapuai, lafo mai e toatoalii le aso muliaega. A le mai, a tuu se avanoa pe a, le uiga o lau tala, leaga ou te le vaai se mea o tupu muamua, a, se mea faapea pei ona ou fesili ia oe. Aua e oo ia tatou uma, tatou te lagona le sua matamuli i mea faapea, o le nonofo atu o le tatou Ekalesia, ia ae sau se isi, ia e pei lava o le isi le le sau fua le avii o le isi e lilo ina puva atu le faafofoga a Samoa i muafale o le isi, a o mea e tutupu, aua ne i na ona alu le usoga ia Tumua ma Pule e alu e tu i luga i le faatau, o le a tapuai atu Tumua ma Pule, a ia tapena, ia tapena ia alu sauniuni nei, aua e le iloa mea e motu ma le vasa ia sauniuni mea, ia tailo se i faasoa mai foi le atunuu, a o lau fesili lena na avatu, ia tailo foi i se finagalo o Papalii ia, afioga ia silafia lea, faafofoga mai. O le tulaga lea i le a foi, ia, ina ne i sala se tala, a, o le, ou te tilotilo i le lape o lauga ma lape foi o nei mau faatau ma mea faapea e, tulou lava le faafofoga a le atunuu. Ua ou vaai e mafua mai foi le lape o lauga, o le fia faalialia vale o tulafale se i tulou. Tulou lava tulafale. Ua manatu lava isi, ua manao se i faalogologo Samoa i lana tauloto lea sa. Ia ona taumafai lea e oso faalava ae la e sese le oso. Se i tulou, a leaga o le mea lea e tupu. O lea ou te maitaua. O le isi foi mea, o le mo le mea foi lea o le gaugau lava i le seleni lea i le, tulou, e le natia lena tulaga, e tupu pea lena mea. Ia, ma le isi lava mea, o le alu le malamalama. Lea e pei ona fetalai i ai Tuipea. Sa i ai le Ekalesia, si o matou foi ia faamanu, sa umusa le latou galuega. Na fai lea i tai o le siviki. Matou i ai uma, falesa uma o le matou Ekalesia. Ua fai nei, ua uma nei mea uma uma faaaloaloga, ia, fai loa le faatau. Fai loa le faatau, ia, faatau lava laia o isi tootoo o fale, falesa eseese ia o matou. Faatoa lua ia tulafale o la e fai le latou faatau, ia, ae tu ifo loa i luga le isi tulafale foi. Tu ifo la tulafale lena, ou te le taua le Ekalesia, e le Ekalesia le matou faamanu. Ese le Ekalesia, ou te le fia taua. Ae masalo foi e faafofoga mai se i tulou le tulafale aua e fiafia i le tatou polokalame. Ia tu mai lava finau lava e avatu le lauga ia laua. A o le matou itu, lea matou te saofafai atu ai, ua uma ona ou tuumumusu i le isi toeaina matua foi, i le isi foi falesa matua i Hamilton, na malaga mai foi latou mai le latou faaaloalo. Na ou tuumumusu lea i ai. E, pe lua loa pe tolu ni tootoo, tu loa i luga, e faatau e fetalai. Aua o la e faaaloalo ki e matua. Ia ua faasoesa le siufofoga o le matai lea e ese le ekalesia e sau ai. Ioe. Ia ua le manaia ana lafoga, na mafua loa ona ou tu i luga. Na ou tu ai i luga. Sa foi la e faafofoga mai nisi ou te le fia talatala o nisi tulaga, ae leaga o le mea e tupu. Tuu i luga ou tatalo i ai, tatalo i ai i se tulafale malie lea e le i saausi le faataua, tootoo, fale, falefia o matou foi faamalu. Ae e i ai le taimi a latou, ae a pule ma tumua. E le i ai foi tuivalea i matou faamalu nofo a ekalesia, ae onosai mai. Ae a faapea, ou te fai atu e finau mai. Ioe. Ia ou fai loa i ai, nofo i lalo. Nofo i lalo. Aua e te le mafaufau, nofo i lalo. Ou te tatalo loa i faatau ia a matou e fai, ou fai atu i ai, malilie mai alii, alaala mai lalo, lafo mai le faaaloalo i le toeaina matua ma le Hamilton, fai le lauga. Ia ou fai atu lea, tu luga. Tu luga. Ioe, moni lava lau tala, ou te le fai atu se isi tulaga, ae ou fai atu, e pei e tiga lo ta loto, le mea lea e ala ai ona tauvalea le aganuu manaia. Le manaia o le tatou aganuu. Le mea lea e ala ai ona aloalosa nai fanau tupulaga talavou. A, ona ua palu faasapasui si a tatou mea, e fua la i mea ia ou te fai atu ai. Mata peapea, le malamalama, se i tulou, ou te le fai atu lava mea ta te poto. A o mea ia lea ta te molimauina, a, o tulaga ia ma le fia iloa. Se i tulou lava, tulou lava le upu e to ia te au. Mafua ai ona maua lape nei. A, ia. Na o se lagona. Malie. Manaia. Manaia le. Alo. Salo lea la o le a tatala le tatou laina Papalii, faafetai foi mo lau faasoa. Manaia, aua leaga e taua tele le mataupu lea. Leaga le mataupu o lea e vaovaogata i nisi o o o a foi o faapotopotoga a le atunuu. Ia, ae le tala ai pe a pei o fetalai po o segisegi po o Papalii i totonu o Ekalesia, a, e tuufaasolo lava le faiga o le faatau. E uma le Ekalesia, faasolo i afai o le Pulega po o le Matagaluega, faapena i lotu, ia faatoa oo loa i tua i isi Ekalesia, ia usoga loa. A o lea la e moni ai foi le Susuga i le Papalii, ia o lea faatoa fai le faatau a le a le Pulega po o latou e faamalu e latou, ia a o lea ua sosofa e le lotu ese. Ia, pau lena o se mea e toe tau faamanatu atu. Ia, manaia lou finagalo, tatala lo tatou laina mo. Ia, tatou o le tatou laina e. Tatou valaau muamua i lenei afiafi. Talofa. Ia, faatalofa atu i le Talofa Asiata. Malu o le polokalame. Talofa, talofa Asiata. Talofa. Eka le vai malae. Malo i lau susuga i le Papalii Kele. Lo lava Asiata. Ia, faapea foi ia fetalaiga ia Kuipea, ia ma le fetalaiga ia Vaivai ma le Malo. Malo. Ia faatalofa atu foi i le au faafogafoga i lenei afiafi i le Talalelei. Malo, ia ae fusi le fau o Malo e tumua ma pule. Ie. A, ae tatou o i le polokalame. O le mea lea, aua o tatou e fai polokalame, ia, ae ia aoga i tupulaga, aua lea na tatou faasoa muamua i vaega o le lauga. Ia, sa aumai foi le finagalo o le tama matua ia Levao Polo Faasoasoa, ia po o le afioga ia Faliuga, e 7, 13, ia o isi e 5. A o au ou te tautala i le mea amiotonu. E fa vaega o le lauga. O le uiga foi lena e ala ai ona ta faatolu le fue. Aua a, o le ta o le fue, o le gogatai lena, a uma taeao, ma le vi, a uma le viiga o le Atua, o paega ma au mea uma ia e tapena ai, e lavea faatasi i le viiga o le Atua. E le ese aua e le gogaga se lauga pe a uma ia lau folasaga. Tasi le vaega lena e lavea uma ai le viiga o le Atua ma au folasaga ma au mea uma. Ko a gogatai pe a faapea le upu a le tulafale. O le viiga o le Atua gogatai i lana aufaigaluega ta loa le fue. Alu loa la afai o le lauga o totonu o le fale. Ia, o le fautuaga mo tupulaga, e le amoa le fue. Totonu o le lauga lea i totonu o le inu. E kuu i luma o le tulafale, ma o le fue e taoto lelei i luma o le tagata lea e lauga. E tufanua pe a tuu i lou tauau, toa amo le fue pe a lauga i fafo. O le agaga o le tatou polokalame o tupulaga. O le ala lena na faatalitonu ai e o tatou matua le faataotoga, e lelei foi le tau mai i tupulaga o tatou le fou, ia vaega o le lauga, tau mai e le fue. Vaai foi a togi le fau o le kenge e faatolu ona togi. A tā le fue e faatolu. A palu, a tā foi le fau foi lea e tā mai tua e le tagata, e tolu foi ona tāga. E tele i le taitolu mea a le atunuu. Sa i ai le agaga o le atunuu ia malie ma manaia le maimoa a tagata pe a oo ina tuputupu ae le atunuu ma matamata i ai. O le ala la lena e lilifa ai lava si ou vaivai, ia mo mulimuli, o si ou tama foi e feoloolo i le aganuu. Laga lea fautuaga ia au aua e ma te faafesagai. Ma tau mai, e ala ona tolu taga o le fue, leaga e fa vaega o le lauga, aua e le, e faauma loa ua faamatafi, e le toe ta. Ua uma lava le lauga i taga e tolu, faamatafi lava ia ma faauma ai lau lauga. Pei o se i le itu lena. Ae tatou o i lape o lauga. Ia lea la ua tatou talanoa i le fa, aua e faigofie ai ona iloa lape pe a fa. A misi se mea o le fa lena i lau lauga, ua lape. O le faatoeaina la a isi toeaiina, tusa pe lape tuuafu, aemaise o lauga aloaia. Ae toa e i ai lava taimi po o le inuga o le ava a se isi matai toa faapea mai, ia manaia lava le lauga pe ana i ai ni a, pe ana i ai ni taeao, pe ana a. Ona o le va fealoai. Ae i ai le koega matai foi lea sunu'i tonu lava. Ia koega matai la na e le i ai se va fealoai, e soo ia Tuilaepa le Palemia. E leai ni va fealoai faasoloatoa. E leaga e le manaia. Leaga e le aoaoina le atunuu atoa i agaaga la e fai. E le aoaia faapena le atunuu, na te le iloa ni teine o Fiame o le afafine o le Mataafa, ae le iloa e le Palemia. Tulaga e sese na gagana e fai e le Palemia. E le ni gagana faa-Samoa. Alofa e le a solo le faluke e le a tafea pulu i vai. A maumau. A o le aoga la o tatou polokalame, aua o lea foi ua fai sia ma polokalame, lea ua lima aso sa i luga o tupulaga ia mauaa le aganuu. Po o fea lava o le kelope tatou te feafioai ai. Ia, o oulua foi e lelei i le Tusi Paia, faapena uma Isaraelu i le ato laau lea na feaveai. Faapena le feaveaiga o le aganuu a Samoa. Ia pei o si au faasoa atu lena i le mea lea o le lape, o le lape, o le sese, o le tauga faaaloalo lena o le upu sese. Ina ia faigofie ona iloa e tupulaga. O le sasi. O le lape ia o le upu faamatai, te ua lape lau lauga. Pei e ma le matai e fai ua sese lau lauga. A o le upu faaaloalo lena o le sese. Ia tatou omai la i pei ona saunoa le susuga i le Papalii tele, le mea lea o le finau vale. O lea e tupu ia tatou Niu Sila nei. Aemaise lava o le uke o i inei Niu Sila ma le lea e tau ai le faa-Samoa lea tatou te faagaga ua sui faiga ae tumau faavae. O faiga ua sui, ua le faia e le tulou lava lou gutu ma le afi. A tuumalo se tamalii ka pei o le faga, a o le aulotu o outou a matou. Ua fai e outou a ua le faia e le faga upu. O le suiga lena ona ua e nuu i lau aulotu. A o le nuu la lea e fai ma faamanatu ia tatou uma, o le nuu nei o le auvaa aua o lea ou te maupaolo i ai, ou te matai ai foi. Toe aulotu pe po o ai lava le aulotu e i ai le tuala ma le sala, e i ai le tevaga ma le fale ae usufono. Ae ala la na, faa, na tuu i ai aulotu, aua leaga ou te loto tupe. Ona e fai i nei, e faatino i nei le auala a le auvaa. E fai, na ave foi lau auala i le itumalo o le isi tuala. Fai le auala, fai mea uma. O le ala lena ua sa i ai le tuala na matou aulotu i le amataga, na itumalo lea. Ia e le i tau saunoa mai le auvaa e lafo. Matou taunuu lava i le holo fai atu le auvaa, Kevaga ma Vaifale, alo i o lua faiva e lua fesagai ma le aiga Faalagilagi. Amuli se taimi e le aulotu. Ae o le matou aulotu e oga le maliu, a la ou te iloa le tuala. Na ou lafoa ia le auvaa le aso a tatou o ma tatou, ia ma tilotilo. Ia le mea lea o le faumalo, e A Asiata, Asiata. Ia. E le i ala na e lafoa ia Kevaga ma Vaifale na o lou fefe faafaiava i le nuu. O lou iloa o le aganuu. A. Tali sao lena. Manaia. O lou malamalama i le aganuu na ala ai na ou lafoa. A, feoloolo le taliga na tali atu ai. Ia, e le ave ai se fefe ni mea e ave e le iloa le. O lou fefe ia Alosia na na ala ai na e lafoa i le, i le nuu le, ia, ia le aso. Na ou lafoa leaga na fai i le matou falesa ae leo atoa i Salemuliaga. Manaia, leaga o la e, o la e manino i nei i le tatou nonofo ai i Aukilani a Asiata. O le afioaga lea o lo o maopoopo ma e fai foi le aulotu a le afioaga lea i totonu o Malaeola. A, so e faigata tele na, na, pe, ona faigata ona le malamalama i ai se isi i le finau o le tevaga ma Vaifale i aso pe a tuua le Malo e suafa, leaga o la e fai le faiganuu i nei ma e faamamalu e oo lava i le Ekalesia o la foi e fai le latou Ekalesia le latou tautua. Le, o le uiga lena o lau faataitaiga. Ae mo isi la afioaga e le o faia le galuega faapena. Ia. Ia lea e fai e aulotu. Ae maga, ae mafua ona tutupu mea ia, o le matai foi ona le ua saoasaoa, ae leai se aulotu. A, Ia. lea foi na mo isi au uo lea na ma feoai ia, aua e le fai aulotu, ae latou afi ina ulu malae ola, io fai le vai, fai alu muamua e fai aulotu. Si ou uso ngai kou te silafia, ia la foi ua afaina mai Samoa, e le faapea o se mea leaga, a o le uiga o la tatala. Kasi lena mea e avatu ai le fautuaga ia matou nei tupulaga laiti. Aua o tatou alii, o o tatou au tupulaga uma lava lenei, o lea ua fai i le lagi le tuligasia ia le afioga ia Tuao ia ma Leilua, ia o Tuao Pepe, tama sa Tuala, ia ma le au matutua sa sa kolegia tatou. Tatou kolegia lelei foi la tupulaga. Fai le mea sao, ae aua le le, le taumafai e tata'i i lou poto, aua o le poto moko o le tauga o le poto lena lea e tupu ai vevesi i mea o hall. Ia o si au faasoa atu nai ou faoa le taimi o nai fia faasoa mai vai puaa. Siaka. Ia. O le, o le a foi, po o le a lava le mafuaaga na e lafo ai le lauga i, ia le auvaa vaeane le paia o le afioaga, o le O le, o le mea lea e pei e taua i lou loto, o le tofa ma le faaaloalo e ausiagata ai i nei vaitau. E ausiagata, aua o lea ua tatou iloa lava, ua fale ai Ekalesia faalavelave faapea pe a tutupu i inei. A. Ia, ae afua ona tutupu mea lea ona o le, o le tofa faale-Atua. O le uiga la lea foi lele fai atu lau tala, talosia, avea faataitaiga na e fai ma faataitaiga lelei i le au tulou tulafale talavou o le atunuu, le au finau vale, se i tulou lava le upu e toe ia te au. Ou te le fefe e tau leaga o lea e tupu. A, talosia ia fai ma lesona taua e aoao mai i le ituaiga tofa la lena. Faafetai mo lau faasoa. Ia, faafetai tele mo lou avanoa, manuia tele. Siaka, e fiu e, e fiu e vili atu le leitio a oulua i le po Aso Sa alii e le iloa po o le a le numera alii. O le PMN. Ia. Ia, o le 531 0 800 000 531. Ia. Malo. O lelei, faafetai. Ia, Faafetai. manuia le afiafi, faafetai. Ia, faafetai Asiata. Talofa le isi tatou valaau. Talofa. Ia, saunoa mai. Soifua manuia. Manuia faamolemole ua ka Ia. tapafua i lou suafa. O taimi muamua lenei i le leitio, aiga lelei le leitio. Oi. Se talofa. Talofa Saleumua. Saleumua. E le nofo lelei aiga lelei ina ua le foi faafofoga mai ua sau Asiata i luga, ia ua oso mai foi ma lana uo. Leai. Talofa Saleumua, malo le soifua. Faafetai lava i le polokalame. Fia fai atu sina faasoa i le, Ia. i le va faatau ma mea tutupu. I le ava tele ma le faaaloalo. Ou te ma lava e tau le igoa o le nuu lea ua outou fetalai mai ai. Ia. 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 E faasoa atu lava i lo tatou va nonofo ai i Niu Sila nei. Malie. A tailo pe na i ai se isi o outou itumalo pulepule lea na na silafia e Saviotoni, e sa tapa i ai le Ekalesia le AOG. A. Ia. O au sa ou i ai. Oh. Na mafua ona ou alu i ai sa ma o ma le Minisita e momoli le ie o le fua o le Malo o Niu Sila. Oh. I le itumalo lea foi toa o le Talalelei. Malie lava. Mafuaaga lena. Ia ona sa tatala aloaia e Solosolo, e lou nuu i Solosolo le tuua o le Malo ma le ma le valaau a le Atua i le tama i le susuga i le toeaina. Ia ona lafo lea e Solosolo faaaloaloga o le maliu i le Ekalesia a le toeaina. Ia ona fai lea o faaaloaloga, uma faaaloaloga, tapa loa le, oi, uma le aufaigaluega. A uma le aufaigaluega, faapea loa ma upu a le faifeau, ia tatou Ekalesia ma le tatou nofo ai i Niu Sila, ia tapuai mai laia o au o le a ou faia se upu aua faaaloaloga nei i le aso lenei. Ia silasila la i ai. Ia. Aua o lea ou te faalogologo atu, ua tuuaiina lava tatou i mea uma i le faleupolu. Ia. A lea foi o le aufaigaluega, ua faapena foi nai a latou amioga. Ia. Ia silasila la outou i ai. Tasi lava le ioga a le aufaigaluega, ia, saunoa lau susuga e momoli se faafetai. A ia manatua lelei e le aufaigaluega, sa lauga muamua tatala e solosolo le lagi. Ioe, ia, o gua sa tu i le tootoo. Ou te, na e faafofoga Samoa na i ai, e tolu fuaiupu a le faifeau lea a ou masani loa i luga. Ioe, faapoipoi le maota leaga o au ou te le Ekalesia ai. Malie. Ma lau upu afai o aga ia a lenei vaega o le galuega a le Atua, talofa e. Malie. Talofa i le aufaigaluega. Fea lo outou finagalo? O le a pule la ea ae faasea le matou galuega. Faatautua. E ala i le tofi tiakono, nai mea ia sa ou palua. A outou faafofoga la, malaga ai loa ma le toeaina lea ua taitaia nei le Ekalesia ia Motu. Le suafa ia Motu. Ia. Ei, ei, nofo i lalo. Nofo i lalo. Kua e le mafaufau tele ma lau mea na fai. I le faifeau lea. E taua le suafa o le faifeau. Na silafia. Moku Mamea, a, susuga lea ia Moku Mamea. Ea? Moku Mamea, le susuga i le toeaina ia Moku Mamea. Ea ngā, Moku ngā Mamea, lea ua taitaia nei le Ekalesia. Ia tou te silafia foi la le tulafale le o solosolo lou tagata e matautia. A o tou faafofoga la i upu na fai. O le mea la lea, faafetai mo le mataupu. Ia. Ioe, se e se loko faaaloalo pe afai nei mea o le faatau. Ta te le alu foi e faauluvesi se isi Ekalesia. E moni lava, e tatou te o e tatou te tapuai, faafetai atu, ua tavili atu o loko fiafia. Faafetai. Fai, ia ua tasi lena le, pau lava lea o le mea ou te fia tau atu i le po, faafetai mo le fautuaga i le ava malosi. Ia. E malosi ai Asiata. Fai a Asiata soia le inupia ma toe alu i na mea. Afai ua aoga le aoaiga a le toeaina matua ua fai i lagi folauga, faafetai Asiata. Ia manuia le po. Ai Salamoa. Ia, faafetai, faafetai aiga lelei, tai mo lau faatoeaina i lenei po, manaia le fautuaga. Talofa le valaau. Malo lava. Alo, onosai. O se ua ua laga le se valaau ona o le faasoa lea na uma atu nei. Ia ma le tatou mataupu a. Ia. E saunoa faamolemole. O o Tui. Talofa Tui. Tui. O le taimi ua sola i le folasaga a le fetalaiga ia Vaivai, o tulaga e ala ai ona lape le mea lea o le lauga. Malie. E le gata foi la i lea, Sa taua ai le tulaga pei ona fetalai foi ia Tuipe'a i le se faafaigofie ua tapena i ai ma fuafua i ai se aiga ma o lo o taumafai ina ia totō lena faigofie i totonu o Ekalesia. E fesoasoani i nai aiga foi lea aua e taape e o ma fusi gatoga ma o ma pusa apa. Ae sauni le fanau e totogi aitalafu pei o tulaga ia foi ia o lea na maua i le taimi ua sola, i fonotaga ma. O e tele itu ia e fia avatu ai se pei foi la o le tulaga i le va tootoo. Ae pei ua laga le lauga laga oi le se faamatalaga ona laga o lea ua aumai e le tootoo lea na uma atu nei se faataitaiga i totonu foi o lea foi Ekalesia ma ana tu ma ana aga ma ana e faatatau i le mea lea ma le vaivaiga lea ua aumai e le tootoo. A o le upu moni lava, leai o lea sa tou fetalai i le taimi ua sola i auala ia. Muamua o le va tootoo. O le fesili, pe le aafia ai la le va o le faleupolu i lana faifeau i le va tootoo lea. Aua o lea la ua sa'i i le faifeau le tootoo lea na uma atu nei. Ia, ae pei o le tulaga lena. Lua, o le tulaga lona lua, o le va i totonu o Ekalesia, aua o le Ekalesia o le nuu lena. E seasea o ta auai i se mea o fai i totonu o lenei atunuu, ta te alu atu o ave se maliu e fai i se nuu, o totonu lava o le Ekalesia lea e lafo i ai. E pei la o le Ekalesia ua i ai lava, ua i ai faavae faataatitia lea Ekalesia ma lea Ekalesia, lea foi ua sau ua fetalai ia Tuipe'a latou i tulaga o lo o taatia ai le lotu pope latou, se i tulou lava le Ekalesia. O lea foi na fetalai ia Vaivai i le taimi ua sola, e tiga na iloa e Vaivai o le faleseela la e tu mai o, a o la ua tu atu foi na ia. Ae faataga le iloa. Ua le iloa ai la le va tootoo i i. Ia pei o talofa i se tama o Kalamalie i lea mea, lea mea. O le mea la lea e fai atu ai lau tala ona o le tootoo lea na uma atu nei, ou te malamalama i le faavae o le Ekalesia lea AOG lea na tupu ai le mea lea na saunoa ai, na fetalai tootoo lea. Leaga sa tupu foi la ia te au le mea lea. Na ou alu foi au e ave se matou meaalofa ma ave se tulaga foi i le matou Ekalesia, ae sa faatilo lava i le Ekalesia tonu o lo o tupu ai le mea lea. Peitai, o lea ua malolo le Ekalesia, ae tu ae foi le faifeau. Ia te au la, o ke alu ua ou malamalama, a tu loa le faifeau, ia o lena. E tele itu e alai na lolo i ai se taofi ma ua tasi ai foi le faafitiga o Aliaga, o Aleaga latou i totonu o le Ekalesia e faavae ai le mea lea. Muamua, taofi ai le mea lea o lape o lauga. Lua, taofi ai le mea lea o le va tootoo ua le iloa e le isi le tulafale laitiiti le tulafale matua. O le tolu, e taofi ai le tele o mea e fai mai a si aiga i totonu o Ekalesia. E le faapea o le a taofia. E fai ae fai i luga o tulaga o la ua tapena e talafeagai, e taape le tumutumu, filemu le aiga. E pei o i tele o itu ia ua tatalanoa atu ai ita, e le o malamalama la i ai le faleupolu foi lele na tafao tafao le tuugamau e suesue maliu ai. Ona alu atu loa lea ua mulimuli o alu atu loa suesue ai sana mea aoga i i, ona sau lea sa'i i le va lea, e le o malamalama i le tulaga na ua taatia ai ni faavae o le Ekalesia ma lea Ekalesia. O le ala lea ua ala ai ona laga se manatu, e finagalo malie, o lea ua i ai taaiga i totonu o Ekalesia e faapuupuu ai, faafaigofie ai, faafilemu ai ia tulaga o aso faapea. E pei o le agaga lena ua toe laga ai se taofi i lenei afiafi ma le faaaloalo lava Tuipe'a ma Vaivai faapea foi le susuga i le Papalii. Faafetai Tui. O le manaia lau faasoa. Ae pei o le i le e i ai lagona po o fea le Ekalesia e te i ai, ia, e sao e uia uma e Ekalesia ia, e ua i ai ana ia latou faiga faavae ia faapena. Moi la. A o le faiga lava ia o faiva faafaleupolu, e le i alu, pei o lea na e faafofoga i le fetalaiga a Aiga Lelei, e le i alu atu e sosofa foi lele ia le tulaga. Ae na ala na tu i luga ona o le matamuli faafaleupolu. O lea ua galue mai le faifeau. Masalo a na tulai atu lava Aiga Lelei e faamalamalama mai e le Ekalesia, leai malie. O le faiga lenei a lenei itu, ou te iloa e toe malamalama lava le toeaina nofo i lalo. Ae na e faafofoga mai foi Tui i le tala a le toeaina. Na avatu loa lana faatau faaoloolomaau atu loa, o le upu a le taitai aoao o le Ekalesia i le faifeau sa tulai, nofo i lalo. Lona uiga, e tau mai ai, ua aloaia le faiva faafaleupolu na tulai atu ai le toeaina. Ia, ae manaia le, e sao oe, e i ai Ekalesia ua nofo faiga, e leai la se isi e, ae le mafai lava ona tuua, aua a i ai lava le tulafale, e tutu lava i luga tulafale e tau ona avatu, ina ne i te i ua uma o ese gugu ona faapea lea, ia, ou te ofo au i nei tulafale vaai mea o galulue faifeau, leai lava ma se isi o le aualii ia na tutu i luga. Ah, e ua lave fau, ua lave fau kui pe a, ia, tagoa le pali i le taimi o sola le mea na tupu i tai, lea foi ma oo atu ai i ai sona ia finagalo, e i ai lava le tou taimi. Sao lava. E i ai le tou taimi. Sao lava. Ia pei o le, o le agaga foi la lena e avatu ai foi se lagona faapena. Faafetai lava mo le. O faamolemole, o tui ai le, le saunoa. O ai le, o lou suafa matai? O Aualiitia. Oi. Ia, faafetai. Malo faafetai. Faasoa Aualiitia. Faafetai lava. Ia, faafetai manuia le afiafi. Le afiafi. Masalo le tatou valaau mulimuli lea. Ia. Fetau. Talofa. Faatalofa atu i le polokalame matagofie. Faamalie atu lava e le o au se matai. Ia. Ae ona o le lagoga e fia malamalama e pei o le mataupu i lenei po. Ae ou te lagolagoina foi le fautuaga a Koisoga ia po o tama o le mataupu nei Pula ia te au lava ia, o le faifeau lava ia o lona tiute o le fata, o le sui vaaia o le Atua. Ia, ae na o lau fesili, o lau fesili e fia malamalama, ona ua tupu soo foi lava le mea lea. Pe se mea tatau le tagata ua ave i ai le faaaloalo a le aiga i luga o le laulau, i se i le ulu o le laulau, i se faataitaiga o le o le aso fanau, valaaulia po o se faatoitoga ae valaaulia se tama matua i luga le ulu o le laulau, ae toe mana'o e sau e lana faatau na te faia le lauga, se mea tatau faamolemole. Oi le saunoa faamolemole. Tasi. Tasi. Ia kailo i ai le finagalo o au ia e le se mea tatau. A faapea ua e valaaulia oe i luma o le ulu o le laulau, e le tuua ia tama a faapea o le Ekalesia, o la e i ai isi tulafale o le Ekalesia e faia maia se tala i o i le mea e masani ona nonofo ai, a faapea o oe lea ua valaaulia i luma o le ulu o le laulau, ia, e le o se mea tatau lou saofai, saofai i le ulu o le laulau, e toe alu atu i tua toe laga mai le faatau. Kailo se finagalo Tuipea ma le afioga ia Papalii, Tuga i le Papalii. Faafetai, faafetai. O le mea fia malamalama ai, aua o le, o le finagalo o le, o le tama lea, e, e po o le a ma le a, ia o ia o le a ou le taua le alaalafaga. Ia ae faafetai mo le, mo le faamalamalamaga. Ano. Manuia le polokalame. Faafetai. Faafetai le valaau mai. E a foi e, o le, o le mea e masani ai, e tasi na ua saunoa atu, e le faapea e faasa, ae i le va fealoaloai, a valaaulia loa i luga o le ulu o le laulau, ia, o lena lava o lona nofoaga lena, o lona uiga ua olo i upu foi ia a le atunuu ua lata i le vaomalu. E le tatau ona toe tulai mai o, ae o le, o lea e i ai ia isi o le Ekalesia e mafai na, ae le o se mea e faasa. Ae o se mafuaaga faapena o le aumai o sona, a, se tofiga a lona nuu e, e mafua ai ona finau e tuu luga i le laulau ae toe savali mai i lalo e fai le, ia, tailo i ai te le iloa pe ailoga e tatau lava ona matamumuli lena Ekalesia o le a fai ai se mea faapena. Ai lo, e le faasa, ai ai lava le... E i ai foi aso e, e, e te vaai e fua lau vaai i tagata, i tagata valaaulia o le aso. A e le talitonuina se isi o, o i ai le saofaiga a le Ekalesia na te ausia le, le gagana e tatau ona momoli ai upu o le aso lea. Fua i le vaai i le aso. Ia, e faigofie lava ona, ona valaaulia loa ia i luga. Ia o le mea lena e alafale muamua. Ia, vaai, ke iloa foi ke ua kou faapea mai, leai, malie, o la, ou te nofo i lalo i i. Ou te nofo i i leaga ou te vaai atu i tulaga o le aso e tulaga maualuga le aso. E le fetaui lou alu atu i luga i o. Ia, e le aoaia e Laupua Tamafaiga, a o fetuunaiga na e mafai ona fai. Ae le faapea e faasa ona e nofo i luga i o ae toe sau i lalo. Pau lava le mea, i le va nonofo ai, ia e i ai le tulaga e matamuli ai faapena. Ae faafetai mo le finagalo faaalia i lenei afiafi ma le faafesili tasi. A ou te manatu vaivai ua oo mai le siui o le tatou polokalame nei afiafi. Momoli atu le faafetai tele i le paia ma le mamalu o le atunuu. O le faasoa e le tele, o le, o le manaia lea. Leaga a tele tele foi mataupu, ona felefele solo lea. Ae manaia le isi taimi e tui lava le mataupu e tasi ina ia matua uma lelei ma lagalaga lelei manatu. Ia, o lea foi ua faafofoga mai, ia, o faasoa mai le tala le, le auafamau, ia, e faapea foi ia tulaga i le, le fetalaiga, fetalaiga mau i Faleupolu, ia, o le atunuu ua faasoa i lenei afiafi, ia, a i ai se gagana ua sala le tatou polokalame, ia, malu ave i fale i outou finagalo. A o lenei afiafi o le faamoemoe o le tatou polokalame, ia, ia maua se aoga mo le atunuu. Na o si ou, na o si ou alofaaga lava e tasi ma se toe faamanatu i paaga uma a le tatou polokalame o le vaofilifili i totonu o Aotearoa, toe faamanatu, lesitala ma tapena le tatou palota. Tatou o e tapena le tatou palota a ia mautinoa ua lesitala uma tagata. O lo o i ai lava le avanoa e mafai ona lesitala. O le aso 3, amata ona tatala le palota ma fai a tatou palota. Ia, o le alofa atu i le fetalaiga i le ia Tuiloma Kiasi Fesili, te manatu o te, o te talitonu e mamao lava ma faaletonu auala o lo o uia i le galuega, ia o lo o le mafai lava ona tuua lou faatasi mai le tatou polokalame. Alofa tele atu. Ia, o le matou tala lea, ia faatofa soifua Samoa.